Оригинальный общественный фонд имени первого президента Героя России Ахмата Хаджи Кадырова даргаз вот обл дойцен тана гали чадуах кашсаду вайн махари президент фонда Лайма Аниси Юнас дائما мискшни адуак хош гала ва республика догош сана что угар халга ва масири царга баркал дерес хилал ва президент фонда Лайма Аниси Юнан памех дарамзан ажана вайн махари шайбат таалаб кезб дулнагана дохона васал кулкуна шайбат тибола да обл саадол сана масуна ган терго яша ган зона دياش والخ وريسبوبليكا دائما تربيش بغداد شيدو ادوي تنميلي لوشتك والله مناقشي رزامة احمد حوط ولي رد الله خلقنا خيليرا مرشوه لارينا قوة نخبق درجوه ديلن دوشلر ديردو الله احمد حوبا خارت الله احمد الحاجي نحن بحاجة إليك نحن نحب دين الله تعال بك كلمة القرآن أحمد الحاجي نحن بحاجة إليك